Jesa samungpana khaidi Bubagra ni ke hamiano kokngkha sini Tiprasa rok puila simi chiri khoklayu ulo hingga kai mana nohru sakni nokni nukhungni kokwan chugu a family sawi nungi thana wan chugu apa haimang no ngi tongka hingga kai sini Tiprasa rok boba higi yoksung manai jeng khetorogo mai borna thaka hingga kai ajago phacha bor maya aro jeng alrok baika hinggaisi hazro khlaika hinggaisi mai bornani bori paimani yaglo mai phacha maya buthai thainasi langkhalero sarok mariu mai hamia baksaba balairo yong chai paithang aboni bagai chini Bubagra tabuk Tiprasa ekor je sign khlaimani aboni tui sung tabuk nasingi tongkhale tangkhaba tabuk sung je bini bagai sung sapudrok sung bono logiri tongai se paibli sung to Delhi wi thangai sung to kok saya Delhi o thangai kok sayuna hingke chini Bubagra Maharaja Kishur Maniko Depurma tibini logi songro hingke sung tamni bagai hunu hanai salai tong jung furu tamni bagai jung nidar tong ya jung amai ingya wei jung logi sira thai klai bile jung khalok se lok thai kalayo je borok khalok nai a borok ni samungbo chanai a kok kaisa muitonarni dop